Aloha kākou, this is Kainoa Keanaaina, and welcome to E Heluhelu Me Kainoa. Today, we're going to be looking at a book called E Ku'u Hiapo. I found this book on Ulukau, and there are many great keiki books that are on top of there, and actually many great resources there. So make sure to uh, check out Ulukau. And this book, E Ku'u Hiapo, was written, kākau ʻia na Kawehi Keolanui. It was written by Kawehi Keolanui, and the illustrations were done by Eve Furchgott. E Kuʻu Hiapo, kākau ʻia na Kawehi Keolanui, kāhaki ʻia na Eve Furchgott. Ua pau ke kula, a ua kiʻi koke ʻia ʻo Kamalu. I kona kau ʻana ma luna o ke kaʻa, aia kona māmā me kona pāpā ma laila. Ua ʻano pūʻiwa ʻo ia, a ua komo ka hauʻoli i loko ona no ka mea, ʻaʻole kēia he mea maʻamau. Ua maopopo iā Kamalu, ua loaʻa kekahi mea kūikawā o ia lā. I'm gonna be reading at that tempo and I hope that the pace is okay. I ko lākou hoʻi ʻana i ka hale ma ka ʻauinalā, ua hoʻomaka kona māmā e kelepona a kono aku i ka ʻohana i ka pāʻina ahiahi. Noʻonoʻo akula ʻo Kamalu i loko iho ona, He aha lā ka mea kūikawā o kēia lā? ʻAʻole kēia ʻo koʻu lā hānau. ʻAʻole kēia ʻo ke Kalikimaka. He aha lā ka mea e hui ai ka ʻohana holoʻokoʻa ma kēia pō, he pō kula hoʻi? Ma mua iki o ka hōʻea ʻana mai o ka poʻe, ua hoʻonoho mai ʻo Māmā iā Kamalu a ʻōlelo maila, E kuʻu hiapo, ʻo kā māua nūhou e makemake nei e hoʻolaha aku i ka ʻohana i kēia pō, ʻo ia hoʻi ua hāpai au. No laila, i kēia mua aku, e kapa aku iā ʻoe e kuʻu hiapo, no ka mea, ʻo ʻoe ana nō ka hiapo no ka pēpē hou. Ua minoʻaka aʻela ʻo Kamalu i kona pīhoihoi a hauʻoli. Ua hoʻomaha iki maila kona naʻau i ka akāka ʻana aʻe o ke kumu o ka hui ʻana. Sorry, I don't know if my recording of my face is in the way of the words. In my view it is, and e kala mai if it is on your side. Nīnau aku ʻo Kamalu, E Māmā, noʻu ana anei ke kuleana o ka mālama iā ia? ʻAe maila ʻo Māmā, ʻAe, e kuʻu hiapo, nou hoʻokahi ana nō ke kuleana o ka mālama ma ke ʻano he hiapo aloha nona. Pane akula ʻo Kamalu, ʻAe, noʻu nō ia ke kuleana. I do want to emphasize there's that question at the top, and I questioned it a little weird, or I said it, delivered it a little weird, and I think it should have been said like, E Māmā, noʻu ana anei ke kuleana o ka mālama iā ia? Da-da-da-da iā ia. Okay, next one. Words are a little small. Ua hoʻomaka ka ʻohana e hōʻea mai ma ka hola ahiahi. Ua hauʻoli lākou me ka huikau pū nō hoʻi o kekahi i ke kumu o ka hui ʻana. Ua hoʻomākaukau ʻia nā ʻano meaʻai like ʻole. Ma hope o ke aloha ʻaina, aloha, sorry, one more time. Ma hope o ke aloha ʻana aku a me ka aloha ʻana mai, Ua kono ʻia ka poʻe a pau e ʻākoakoa ma ke pākaukau. Ma mua o ka pule ʻana, kū maila nā mākua ʻelua, a pule ihola nā leo o ka poʻe e pīhoihoi ana i ka lohe i ka nūhou maikaʻi, ke kumu hoʻi i ʻākoakoa mai ai ka ʻohana. Sorry, let me do that one more time, that whole sentence. Start from the top, I believe. Ma mua o ka pule ʻana, kū maila nā mākua ʻelua, a malu ihola nā leo o ka poʻe e pīhoihoi ana i ka lohe i ka nūhou maikaʻi, ke kumu hoʻi i ʻākoakoa mai ai ka ʻohana. Hoʻomaka ʻo Māmā e kamaʻilio no Kamalu, kā lāua keiki hoʻokahi, a ma ia manawa nō, ma muli o ka piha o kona naʻau i ka hauʻoli, hoʻopuka aʻela ʻo Pāpā, Hāpai hou kuʻu wahine i kahi pua makamaka hou a māua. ʻO ke kū maila nō ia o ka ʻohana i luna no ka hoʻomaikaʻi ʻana i ka ʻohana Kealoha. Minoʻaka mai ka poʻe a pau i ka hauʻoli a me ka pūʻiwa. Honi ʻo Tūtūwahine iā Kamalu, a ʻōlelo akula iā Māmā me Pāpā, E aloha wale ʻia ana nō ka pua hou, e like hoʻi me ua pua nei, ʻo Kamalu. E mōhala ana i wahi kaikamahine uʻi a akamai nō hoʻi. Huli maila ʻo Tūtū e nānā iā Kamalu a ʻōlelo maila, E Kamalu, he hiapo nō ʻoe i kēia manawa. E lilo ʻoe i hiapo maikaʻi a i kumu hoʻohālike kūpono no ka pēpē hou, ʻeā? Pau ka ʻaina ahiahi o ka pō, a noʻonoʻo ana ʻo Kamalu i loko iho ona, i ka lohe wale ʻana nō a nui loa ka pīhoihoi a me ke aloha o ka ʻohana. Inā pēlā ka manaʻo o ka poʻe, pehea ke hiki mai ka pēpē hou? A poina ʻia ana au? E poina ʻia ana au? E poina ʻia ana au. ʻOiai ia mau manaʻo e lauwili nei i loko ona, hele aku ʻo ia iā Māmā a ʻōlelo akula ʻo ia, E Māmā, e ʻoi aku e ʻoi aku ana ke aloha ʻia o ka pēpē ma mua oʻu? Huli maila ʻo Māmā iā Kamalu me ka pūʻiwa. ʻAkaʻaka ʻo ia a pane maila, ʻAʻole loa e kuʻu hiapo. No hea mai ia manaʻo? Pane, pane akula ʻo Kamalu, Ua manaʻo wau pēlā ma koʻu ʻike ʻana i ka hauʻoli o ka ʻohana i ka nūhou o ka pēpē hou. Mahola aʻela nā hiʻohiʻona o ke aloha ma ka maka o Māmā, ʻōlelo maila, Pehea lā e poina ʻia ai ʻoe e kuʻu hiapo? ʻO ʻoe kuʻu keiki mua loa, ʻo ka moʻopuna mua o Tūtū me koʻu ma koʻu ʻaoʻao, a ʻo ʻoe hoʻi ka hiapo o nā kaikamāhine ma ka ʻohana. ʻAʻole nō i hiki ke poina iā ʻoe. ʻAʻole, ʻaʻole nō i hiki ke poina ʻia ʻoe. Ma ia mua aku, ua pau ia manaʻo kuhihewa o Kamalu, a ua kia kona noʻonoʻo ma luna o kona kūlana he hiapo. Ua makemake ʻo ia e hoʻomaʻamaʻa no ka hiki ʻana mai o ka pēpē. I kēlā I kēlā lā kēia lā, ua hoʻomaʻamaʻa ʻo ia i nā mea a pau mai ka ʻopiʻopi ʻana i nā kapa moe, ka hōʻauʻau ʻana i kāna kiʻi pēpē pāʻani, a me ke kōkua ʻana iā Māmā i ka hoʻomākaukau ʻana i ke ʻeke pono pēpē. Ma hope o kekahi mau pule pōkole, ua mākaukau nō ʻo Kamalu no ka lilo ʻana i hiapo. A little dark here. ʻAʻole i ʻemo, ua hala kekahi mau mahina, a hānau ʻo Māmā he kaikamahine, ʻo Kaʻimiola Kealoha ka inoa. He ʻewalu paona ʻeono ʻauneki ke kaumaha, a he 20 ʻīniha ka lōʻihi o ka pēpē. Ua hauʻoli ʻiʻo nō ka ʻohana i kona hiki ʻana mai, keu hoʻi ʻo Kamalu. Haʻaheo maoli nō kona mau mākua i kona ʻano kōkua a kākoʻo i ka hiki ʻana mai o Kaʻimiola. Ma hope o kekahi mau mahina, ua ʻike ʻo Kamalu ʻaʻole ona mea e hopohopo ai. I kekahi pō, iā Māmā e kali ana ʻo ka moe ʻana o Kaʻimiola, ua komo akula ʻo Kamalu i loko o ka lumi no ka walaʻau ʻana me Kaʻimi. A ua ʻike akula nā mākua i ko Kamalu lilo ʻana i hiapo i makemake nui i kona kūlana hiapo a me kona ʻano aloha mau i kona pōkiʻi. I ko Kaʻimi hoʻi ʻana e hiamoe, ua haʻalele ʻo Kamalu i ka lumi, a ua kamaʻilio akula ʻo Pāpā me ia. E kuʻu hiapo, haʻaheo māua ʻo Māmā iā ʻoe. Ma mua ua hoʻoponopono ʻoe ē ma ka hiki ʻana mai o ka pēpē, e poina ʻia ana ʻoe. I kēia manawa naʻe, he pili aloha ikaika ko ʻolua. He hiapo aloha ʻoe i ko kaikaina, a inā hoʻomau ʻoe me kēia, ʻAʻohe o māua hopohopo iki iā ʻolua. He keiki uʻi a akamai maoli nō ʻoe, e kuʻu hiapo. Minoʻaka akula ʻo Kamalu me ka haʻaheo. Ma hope o ko lāua kamaʻilio ʻana, ʻo ka manawa ia a Kamalu e hoʻi ai e hiamoe. Ma mua naʻe o kona hiamoe ʻana, ua mākaukau ʻo ia, ua hoʻomākaukau ʻo ia i ke ʻeke pono pēpē. Pau, hoʻi hou akula ʻo Kamalu i ka lumi o Kaʻimi e honi ai iā ia hoʻokahi hou manawa ma mua o ka hiamoe. And that's Pipi Holokaʻao. The end. If you like this uh, read along, e heluhelu me Kainoa, please uh, fill the survey here at this QR code. Please let us know how we can improve and if you enjoy this. Uh, mahalo nui, and I hope you enjoy this read. Have a nice day.